Аԥсны Аҳәынҭқарра аҳҭнықалақь Аҟәа, Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониа ахыбраҟны имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи арҵаҩы изанааҭтә ныҳәа амш. Арҵаҩы имш ҳаҭыр азы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатә ихы алаирхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Гәымба Бадра Зураб-иԥа. Арҵаҩы имш иазкны агәырӷьаратә еизара аартразы игоит Аԥсны Аҳәынҭқарратә гимн. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәзанааҭтә ныҳәа. Шәнапы злаку аус иацу аҭакԥхықәреи аҿар реиҵааӡараҿы ижәбо аџьабааи рзы аҳәынҭқарра анапхгара рыхьӡала ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәара шәоуп изыбзоуроу уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш. Избанзар, аҵарадырра инаваргаланы шәҵаҩцәа ирылашәааӡоит аԥсадгьыл ахь агәыбылра, амилаҭ хдырра аизырҳара, аԥсуара аиқәырхара. Шәара ишәааӡаз Аԥсны аҵеицәа роуп аԥсадгьыл ахьчара анаҭахха зхы иамеигӡакәа аиааира ду ҳзаазгаз. Шәара шәоуп изыбзоуроу аибашьра аамышьҭахь ҳашколқәа рыжә ахамгаз. Иуадаҩу аамҭа шыҟазгьы, шәара шәгьежьит шәзанааҭ ашҟа. Аҵарадырра аусхәқәа иахьа аҳәынҭқарра лымкаала ахаҵгылара знаҭо ахырхарҭақәа ируакны иҟоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ҿиаларц азы иҳамазароуп аҵара бзиа змоу, змилаҭ хдырра ҳараку, зыԥсадгьыл бзиа избо аспециалистцәа. Иахьа иҳарҿыцуеит ашколқәа мыругала ихынӡаҳалшо еиқәҳаршәоит, иааҳартуеит аспорт иазку аҽазыҟаҵарҭақәа, ари аус иҵегьгьы иацҳҵалоит. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит шәзанааҭтә мшы, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку аус аҟны аизҳазыӷьара. Ҭабуп даараӡа, шәҿаԥхьа схырхәоит. Сазҭаз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп. Коӷониа Карина Сергеи-иԥҳа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы. Арамиан Александр Александр-иԥа, Алықьса Агрба ихьӡ зху Пицундатәи аҩбатәи абжьаратә школ абаҩрҵәыра рҵаҩы. Ҭаркьыл Зарида Гьаргь-иԥҳа, Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ алагарҭа. Капитан Амалиа Назар-иԥҳа, Гагратәи абжьаратә школ номер 3, аерман бызшәеи алитературеи рырҵаҩы.